Makkeda tau panritae, iyako mukkuru mopi passidekkamu, taukkuru mopa tu dallemu. Tapi iyako de mukkurui passidekkamu, de to tu naukkurui Puang Allah Taala dalle. Tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengi dita ko kantotte nalalo cilengangnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa, nappa tapatama ko cilengangnge. Makkeda Puang Allah Taala ko hadis qudsi, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewekengngi. Iya. Iya tonaro magampa-gampani iyaro. Tapi aja tapammessangi di 5.000 nappa makkapajangngi kapesai. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya, Pak. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Kami muliakan, kita hormati bersama Bapak Ketua DPRD Kota Parepare dan Bapak Wakil Ketua DPRD Kota Parepare, Bapak anggota DPRD yang sempat hadir, seluruh ibu-ibu majelis taklim, wabil khusus yang kami muliakan, kami ta'zimi, Sohibul Bait, Bapak Haji Yusrianto, beserta seluruh keluarga, dan juga kami muliakan, kami ta'zimi Al-Mukarram Anre Gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Annani. Walaupun saya tidak lihat, sengaja kayaknya tidak. Nah, iya, salam ta'zim dari kami, lama tidak bersilaturahmi. Kemudian Al-Mukarram Gurutta Kiai Haji Sadik, ya. Insya Allah. Iya, beliau yang menghubungi, saya masih di Toli-Toli. Saya mohon maaf, Bu, tidak bisa berdiri karena ada masalah di lutut. Saya sebenarnya ada masih sempat bisa jalan karena naik mobil mulai jam 2 siang sampai jam 9 pagi. Jadi, iya, dan saya yang bawa mobil. Jadi, karena sopirnya itu terhalang longsor. Sadal tinggal 1 jam sampai di lokasi, kemudian terhalang longsor, makanya putar balik. Jadi, saya mohon maaf, Bu, ya. Addampengi ka maraja, saya ndak bisa berdiri. Makanya saya bawa tongkat, barusan pergi ceramah bawa tongkat. Iya. Iya, iya, saya ada masalah sedikit di lutut karena bawa mobil lebih 20 jam. Iya. Jadi saya mohon maaf. Pertama, saya pakai bahasa Bugis ya. Iya. Nomor siddi, upasengngi makkeda sitongenna tu amateangengnge umuru e mitu sitongenna lettu. Yang tertutup itu adalah usia. Tapi amala madeceng untuk nalolongeng tau matewe itu tidak terputus. Makanya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka salah siddinna pasenna makkeda innajai tau matewe, bikene degaga tau tuo. Engka tau haddesa liangnge rampei makkeda maupai tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka mopa dua tellu tau millau doangengngi, pahalanya masih bisa bertambah, naiyakia dosanya bisa berhenti. Nasalama tuo tauwe, Bapak Ibu sekalian, de'na mungkin leppangi iyatu dosae, selalu masih bertambah. Tapi narekko mate tauwe, itu dosanya bisa stop, tapi amal itu tetap jalan. Jadi kitab catatan amal itu Makanya ayat tadi yang dibacakan, "Innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah." Iyapa tu natattutu kitab catatan amal itu kalau kiamat. Jadi upasengngi engka tu dua tellu paham makkokkoe makkeda iyana mate tauwe terputus, tidak ada lagi. Yang terputus itu sebenarnya narekko orang itu sudah di yaumil akhir. Okkopi akhera esso ri monri matu, nappa de'na gaga wedding pahala itarima. Itu sudah stop. Nah, alam kubur itu semua ulama sepakat bukan alam akhirat. Nah, nasaba itu adalah alam penantian. Iyatu kiburu'e ka dua, alam barzah dan juga alam kubur. Barzah itu sebenarnya kan tirai. Iya ko to mabbicara Ogi makkeda sampirang. Nasaba pandangannya orang di alam kubur itu tembus ke dunia. Jadi iya alena almarhumah makkokkoe sitongenna tembus tu lokko lino. Makanya engka tu riwayat rampe makkeda engka tau mate terri marenni-renni mite wija-wijanna okko lino de nassempajang. Itu disaksikan. Makanya iya ko melo ikaji lebih gampang sitongenna, engka haddese'na Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Ko ibahasa kassa istilahnya tumpu kulunna. Tapi aga maknana iyaro? Makkeda iyaro tau matinroe, taperhatikangngi gare. Sebenarnya itu pelajaran besar. Ko nulle te male agguruangeng. Makkeda tu te ko matinroi ko katulu-tului makkita. Padahal kan matanna tattutu. Orang yang bermimpi itu kan bisa melihat, tapi matanya tertutup. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulue sehingga dia bisa melihat peristiwa? Ada ulama dalam tasawuf itu mengatakan itu adalah idhafi. Kemudian yang kedua, iyatu tau matinroe ko katulu-tulu igasa atau katulu-tulu nalellung asu, iya ko motoi kelelahan atau katulu-tulu ipeddiri, mapeddi maneng alelena, padahal tidak ada yang menyentuh jasadnya. Artinya apa? Ketika ruh itu tersiksa, jasad bisa ikut merasakan. Iya ko engka tau makkeda degaga paccalla kuburu, suruh pelajari itu orang yang bermimpi itu. Makanya ulama kita itu kalau tidak ada mengatakan degaga iyatu aga buru, aga icalla, tanya orang yang mimpi itu ketika mimpi dipukuli, narekko motoi mapeddi maneng alelena, padahal kese'na kasoro'e matinro degaga gessai. Artinya apa? Jasad ini bisa merasakan sakit ketika ruh itu tersiksa. Ini. Makanya sitongenna salah satu kesyukuran besar narekko engka salah siddinna apakah orang tua kita, keluargata, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, namacca wija-wijai imonri makkibua acara sarekkoammengngi nawedding toli mallolongeng tomatoanna. Itu yang paling pokok. Makanya sitongenna tassiddie tau, Pak, bisa selamat itu, bisa masuk surga tania karena alena. Saya kaji beberapa hadis, engka dua tellu tau ijanci ko Nabitta tama suruga tania karena alena, tapi orang yang ditinggalkan. Salah satu yang jelas itu makkeda Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Nigi-nigi mappunnai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah naseng Nabitta, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya, anak makkunrai mi ya, tania anak aroane. Jadi ko aroane anakta sabaraki. Ini anak perempuan. Kemudian yang kedua, magi nengka sitongenna ko yassempajangengngi tau matewe, nillau Nabitta itu sarekkoammengngi jamaah itu dicukupkan 40. Bahkan ada riwayat juga menyebutkan 100. Bilangan 40 itu sebenarnya bukan bilangan sembarang. Nasaba namotu alena pangulutta Imanta Syafi'i, napancaji tosi di laleng itu syarat itu narekko makkajumai tauwe itu 40 jamaah mukim. Magi na 40. Orang yang disolati ketika dia meninggal juga diminta yang mensolati itu diusahakan cukup 40 jamaah. Nasaba memang engka haddese'na Nabitta makkeda, iyako gennai 40 ummakku millau doang, itu setara dengan satu waliullah doanya. Iyatona tu sitongenna nengka yaseng doa bersama. Kalau cukup 40 jamaah itu setara dengan satu waliullah. Nah, iyako paddoangenna siddi wali itu pasti diterima. Makanya ko sipulung-pulungi mako itu penting berdoa. Iya. Jadi mudah-mudahan siddi pakkuraga maraja iye. Lokko alena almarhumah. Mudah-mudahan sininna amala madecengnge iye engkai iniakeng untuk ipatatteppa lao ri alena almarhumah, itu napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu tekko laleng kuburu, degaga lalenna rewe. Padai tau melo e lao sompe atau tau melo e lao jokka, engkani okko Jakarta, melo rewe lao Makassar de nacocok, melo i matteru de topa nacocok. Makkeda Gurutta Kali Sidenreng almarhum, degaga paccalla kuburu kaminang mappatassela-sela ri laleng kuburu, lilenne atassela-selangenna tau matewe mitai amala'na, de nagenna napake tama suruga, naiyakia mabela mopi allalengenna. Na degaga tau kiringengngi deceng. Iyanatu ampai sitongenna butuh kita yang namanya wakaf. Iya. Butuh iyatu pembangunan masigi. Iyako iya abbangun masigi ki, de to wakkada siddi, yang penting engka bangunatta ko masigi e. Istilahnya namoli massa'mi semme tapatama ko engka masigi bangun. Aja na ciddi mi tonroi mabbangun. Apa iyako ciddi mi tonroi mabbangun tu ciddi mi jalur pahalana. Iyako 10 masigi, 10 transfer onroang selalu masuk setiap waktu sholat. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, bangungang istana ko suruga munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu sitongenna hotele e boleh ko suruga magampang mui lolongeng. Yang penting engka sumbangatta ko masigi e. Iyami ko to melo tama suruga tu dena magampang. Iya ko makkibua mo bola ko suruga magampang. Namo de to massempajang, yang penting to massumbang. Iya nengka tau rajin massumbang de nassempajang, engka bolana tapi de natama. Iya, iya, iya. Iya to si ko rajingi massempajang na de nassumbang, tama tapi de gaga nonroi. Iya, makanya kenapa selalu gandengkan itu aqimis shalah wa atuz zakat. Sebenarnya itu makkeda usahakan tama ko nengka bolamu, aja kammeng ka bolamu tapi de mutama atau tama ko de sisa gaga monroi. Makanya di situlah. Dan ibadah yang paling anu itu de gaga tu melo napigau tau matewe. Seandainya almarhumah yalengi kesempatan rewe lokko lino, ciddi bame napigau, melo mi massidekka. Hanya bersedekah, Bapak. Magai, de nakkeda meka lao haji, padahal iya haji antri, de nakkeda meka lao umrah, de nakkeda meka massempajang, de nakkeda meka mangaji. Nasaba iya ko ibukkai memang penjelasanna haddesae, penjelasannya para ulama tentang hadis, makurang pakkasiwiang dapi appalanna passidekkae, terutama amal jariah. Makurang. Nasaba iyako sempajang, iyako sisebbumi rakanna tajama tamate, de namo kita tambah. Tuli iyami tu pahalana tu sisebbue rakang. Tapi iyako passidekka salama na manfaatka te passidekkata, maka itu terus jalan. Hatta yaumil qiyamah. Kama pi lino nappa paja. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling, sedekah jariah yang paling bagus itu adalah air. Mappassolo wae. Yasengnge mappassolo di makkokkoe sumur bor. Makanya ko engka pesantren, na depa gaga sumur borna, usahakan inaidi pakengkai. Nasaba nainung inanae 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ko attanna. Selama beribadah tuli lolongengngi barakka karena doanya para malaikat. Yang kedua, napakei majjenne, lolongengngi appalang. Wae jenne nattappa ko tanae ninung ibere-bere manci passidekkai. No siokko yawa lokko serri e manci passidekkai. Lo siokko alati e manci passidekkai. Lokko ura-urana jue na mabbuai ro jue tau makkedau manci passidekkai. Itulah yang tidak pernah berhenti mengalir, kata Nabi. Iya, liwa memang to tu, Pak. Iya ko to melo mabbicara, iyanatu sitongenna ma pengadaan sumur e dega cau tanre appalanna, dan memang Bukhari Muslim itu hadisnya. Nabi mengatakan mengalirkan air itu yang paling besar pahalanya. Nasaba ninungi tauwe, apalagi ko pesantren. Napake makkapala Korani nana, naiya maneng mi ro napake. Majjenne iya to napake. Itu pahalanya tidak pernah berhenti. Na de to na siaga modala'na. Iya. Masolimui HP we na iyaro. Iya, ko meloki malolonga dan itu mi appunnai. Degaga pale yang lain. Apa iya tu barang-barangnge tania tu dipunna, makkedami tu amanah. Nanti dimiliki ketika sudah diwakafkan atau disedekahkan. Iya ko yakkatenni tu amanah mi. Nasaba iya ko mati langsung pindah ke anak, itu menjadi ahli waris. Itania tu idi punna. Nangka pasanna tomatoatta riolo, upake iya lettu makkokkoe, upaseng, wammerepa upasengeng. Makkeda tomatoa riolo, "Nak, iya ko wija-wijammu murennuang ko mate ko buta ciwali ko. Iya ko tau leangnge murennuang buta rapa ko." Engka tau nappai lako pada masa, nappai malaleng, naijempu ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian disuruh oleh malaikat Allah, kesuruh malaikatnya, "Engka ro yanu, fulan bin fulan, jempukanga, bawa ke ila rafiqil a'la." Niga iyaro? Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Jaji tau massumba de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Makkeda pekko carana, magampang ke pesantrenna gurutta Pak Kiai, pondok pesantren Tahfizul Quran. Tatalipongi bawanni. Makkeda engka ga anak-anak ko tu anak yatim atau fakir miskin massikola. Siaga pakkamajana siuleng, ko makkeda 400 sebbu, aja na tapodangnga asenna tu nana aja to tapasiruntuka. Millau tulungnga aja to tapodangngi makkeda ya bantui. Tatransferkangngi setiap bulan 400.000. De nengka tissengngi makkeda niga nana tabantu. De to nissengngi ro nana kada idi bantui. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Salasaiwi mate tu nanae massikola nengka massu siruntuki, de nengka nirisseng makkeda iya bantui biasa wettunna massikola. De to nissengngi ro nanae makkeda iya biasa bantuka wettukku massikola. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau nappai malala lao pada massar nijempu naseng Nabitta. Iyami ko napasipulung anak yatingnge nappa naleng ampallo nappa nasotingi balender mopa itu, Pak. Depa nalangsung tama. Iya. Iya. Dena magampang tu. Iya. Jadi usahakangngi nengka amal rahasiata. Jaji Puang Allah Ta'ala mi missengngi, iyanatu nakkeda tau panritae. Nomoro dua, iya ko moloino sussa, angka tangang manenni tau linoe, pakeni iyaro bertawassul dengan amal soleh. Illau donna lao ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka amala biasa upigau makko de wissengngi ro makkeda niga pammaseta Puang laddo harapkan. Talengnga barakka'na pakkasiwiangnge pateppa-leppaka pole ko masalaku." Makkeda to panritae, iyanatu aga-aga ko yulle mola iyatu, dan itu bisa menggeser sesuatu yang manusia katakan mustahil. Iya. Jadi de to na mega, Pak. De na mega. Iya ko de tulle mola ero makkeda, "Wah, marejji-rejji sedding ero." Engka yawana, tapi nulle marejjipi. Makkeda gurutta, "Iya nengka tau millau sumbangan, alebbani goncing onro adimu." Iya. Millau sumbangan, iya lebbami goncing onro adi, kada loni tala, engka to ko lacci loni tala. Iya. Yo, denru lempunu bata-bata idi, apa to makkeda iya mana ko nala maneng ide. Iya, iya. Itu agak berat itu. Tapi makkeda to panrita, iya ko mukkuru mopi passidekkamu, tau kuru mopa tu dallemu. Tapi iya ko de mukkurui passidekkamu, de to tu nokkurui Puang Allah Ta'ala dalle. Iya. Kemudian yang ketiga, ko de tulle mole ro, engka mopa nomoro tellu. Aja tona tite ko massumbangi. Patammassengngi dita ko kantotte nalalo cilengangnge, tatutui matatta, tarampui silampa dua lampa, nappa tapatama ko cilengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala ko hadis qudsi, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewekengnge." Iya. Iya to naro magampa-gampa ni ero. Tapi aja tapammessangi di 5.000 nappa makkapajangngi kapesai. Pada-pada mo itu. Ya, itu. Jadi masing-masing ada jalurnya, Pak. Iya. Jadi makanya sedekah itu tidak satu tingkatan. Iya. Namo tu paddoangengnge, Pak, makkoto, dena sirupa mitu. Sempajangnge makkoto. Namo tu wettue makkoto. Dalam satu tahun itu kan ada 5 hari tuh. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, dan malam 1 Syawal. Tabbukka meto pintunna langi okko tu. Nigi-nigi tau millau doang itu tembus. Bahkan makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura. Aga naseng, nigi-nigi tau de natinro iya tu lalenna tu limampenni lalenna sitaungnge, iya ko mate tedde wujuna iya tu. Itu pesanna. Dan itulah yang disampaikan ke gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga beliau itu juga termasuk salah seorang waliullah yang jasadnya hilang ketika dimakamkan. Itu limampenni, Pak, Bu. Tapi de' namagampang, nasaba mage tau melo lao makkatobba de' natinro siwenni. Ko ustaz kan marejjing. Makanya orang biasa itu justru lebih mudah. Iya. Aja tatinro, pokokna kasiwiangngi, nappammula labu matanna essoe, meki mangaji, meki massikkiri, meki massempajang sunna, meki tapakkoro, idi mani bawang. Inung memenni kopi, iya ko makkeda kopi, de' watinro ko pura ka minung kopi, ganrusu memenni tu kopie. Iya, purapi massempajang subuh te talo matinro. Iya. Kada nigi-nigi tau iya limae wenni de' natinro makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala demi mendekatkan diri kepada Allah, de' natenra itana watakkalena. Iyani palenna nako calori itu taddettoni. Tu pesenna Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, itu guru Sakumpul Martapura. Iya. Jadi, de' tu nanu, Pak. De' tu namarejjing. Apalagi tau magala memang maddoja hais. Mega makkokko tau magala de' matinro to. Iya. Jadi, ini penting saya wasiatkan amalan-amalan khusus. De' tu namarejjing, ko de' tu le iyaro tellu amalan aja tasalaiwi. Nomoro siddi istighfar, aja lalo tasalaiwi. Yang kedua salawat, yang ketiga passidekka. Iya bamoro tellu aja. Abassaki aja tamasekke. Nasaba de' gaga sengaranna tu tau sekke, Pak. Pak, itu tau sekke, namo tau sekke caca toi. Iya, de' gaga. Kada tu sekke payanu pada liwa pi alena. Iya. Iya. De' tu gaga, Pak. Mate tau sekke, de' gaga tau terri. Sikebbi mata mi tena sallaba ni. Iya. Makkuami tu. Iya. Makanya nengka tau mabessa na mate, Pak, takkajenna-jenna tauwe, maderri tetti wae matanna tauwe. Maderri lalong ka kalimat yang kalinga. Iya na iyanu de' natama suruga, mega tau de' natama suruga. Biasa engka kalimat makkoro narampe te. Dan itu sebenarnya hadis. Ketika ada orang lewat yang diangkut, engka tau mate laiule, aga nasa sabae, tau pakanja'na ero ya Rasulullah. Makkeda mitta tau isa suruga ero. Sisenna engka tau lalo laiule, makkeda tau pagajana iyaro. De'ga bali bolana ino sicocok, makkeda mitta tau isa naraka iyaro. Makkeda sabae magai naseng asalamakenna tu tauwe, engka itu ko ada-adanna tau lino. Iya, makana ko engka tau mate na dua tellu tau makkeda, "We, kanja pa tu kasi anu, tau pa tu bessana, labai tau kanja e." Biasa mako tu, tau salama iya tu. Iya. Yang pai makkeda ka aja lalo tamasekke, Pak, de' gaga sengaranna tu. Tuoki okko lino, toli makkita gimpe mi tauwe. Iya. Mate siki buru ni buku-buku lote masyarakat kuburu nabaca sangnge indo upa. Keddi pa biasa tau iya tu. De' name paja. Iya. Makitu. Makanya tu makkeda Nabitta, yang bisa meredam murka Allah adalah kedermawanan. Iya ko meko subbui jamu, meko pataddengi jamu, abessako. Tania sempajang. Iya. Makkotonga wita, Pak. Iya nengka tau pura manci tau sala narewa mabbage-bage cede-cede massidekka sitapako we kanja paga padahal nappai tellungesso madeceng. Iya. Pak, eko passempajang mi tauwe, Pak, namasekke makkeda bami te passempajang bawang mi atu. Iya. Semua iseng passempajang bawang, passempajang lasuna. Kan lasuna itu dega isakna. Oli mi mammesseng, makanya makkeda tomatoatta riolo bawang. Iya, lasuna. Maka lasuna cellai, lelle oli, lelle oli, tengngana ampu'na mi. Iyana tiasa bawang. Iya. Iya nakkeda ustaz bawang, degaga tu. Ustaz lasuna. Iya. Dega isakna. Itu bahaya. Tau matoa bawang, maka jatuh. Iya. Itu penting. Makanya saya wasiatkan, usahakan nengka rampe-rampe madeceng na tau ko ridi. Iya. Nasaba iya tu de nulle male wija-wija itu de nulle male. Iya tu waramparangnge nala wija itu, tapi sipa madecengnge, rampe-rampe madecengnge de nulle male. Tuli makkeda tu te kanja pa biasa tu tomatoanna tu nana itu. Iya. Taroki passengareng. Idi ibu-ibu aja tamasekke, sileleki siba bali bolata. Apalagi makkokko aja pa engkana gulukas. Lamari tau sekke je tu gulukas e tu. Ku melli bale tattellu dua tama gulukas e ciddi nanasu macella matanna ko tu de nasu. Yo po biasa tomatoa ko melli bale nanasu nabawa bali bolana, Pak, masola ko monroi. Mabbeppai makoto tattellu accuang beppa napatamai gulukas e dua nasama kanja yanre ko macekke i. Jaji ko meki mita datunna tau sekke, nengka baine dua gulukasna datunna tau sekke tu. De to gaga ibu-ibu majelis taklim ko mega gulukasna. Iya. Iya. Kan okko itu, Pak, Bu. Na iya tu yasengnge barakka, iyamitu ampai mabela lasae biasa. Nasaba silele anre tauwe. Apa de tu gaga anre ko nantara te de namalunra, apa purani nillau doang malaeka. Iya nakka ite tu gagai napalete untuk nassidekka, de napaja nillau doang malaeka itu. Makanya tu kongka gaga, Pak, nakkibua bali bolata na toli malunra ihe yanre. Idi mannasu bale mak, bale loppo naje na toli mapaimi, iya te mabolo paccukkana, maga je na maka kanja, karena memang sudah didoakan malaikat. Iyanatu nakkeda iyanaro yaseng barakka. Iya. Makkiro. Tapi de to gaga ibu-ibu ko di? Iya, alhamdulillah. Iya. Makanya upasengngi, Bu, makkeda aja na kosongngi ro passidekka subutta. Iya. Pa itu passidekka subue dua tu kalompok malaeka millau doangengngi, malaeka pajaga malam dan malaeka pajaga siang. Pa itu malaeka ko subui gabung. Iyatu iya ampai, Pak, biasa upodattai makkeda biasa tuli setangnge mi nasasai, makkeda aja je musasai setangnge. Iyatu setangnge mupura majjenne mabelani. Makkeda mape to cakkaruddu ko masigi, tanniana setang iyatu ko cakkaruddu ko, pengaruh malaeka mati tu cakkaruddu. Iyatu ampai ko mega malaeka tu pole, mega banyak malaikat rahmat itu pasti cakkarudduki. Pasti cakkarudduki. Karena resonansi kalbu. Kega wettu na to magampang matinro, nomoro siddi ko to mangaji. Maderri nappa tellu lampa sisele ni barisina, kada kega je barisina seke. Makkiro. Karena memang orang yang membaca Al-Quran itu didatangi para malaikat. Kemudian yang kedua, kega wettu ko to massikkiri. Maderri makkomui paccanna bilang-bilangnge tappa taddenna bawang, itu karena resonansi malaikat. Yang ketiga, iya ko majjumai tauwe. Iya nenre pakkotoba ko mimbara e, na lai galullu ni aje mate, na tuli melo mopa makkapejjang. Kenapa? Karena iya nenre na pakkotoba ko mimbara e tu tamatoni malaikat rahmat itu bersap-sap di dalam masjid. Iyanatu ampai Nabitta makkeda siladda je tu ummakku tahangi cakkarudduna, bukan karena jin itu, bukan karena setan, tapi itu resonansi malaikat. Itu sitongenna kuncina, jaji aja tasalahkangi makkeda setangnge sie. Makkeda setang, de naje uganggu ko tuli musalahkan mopa. Tuli iya mopa musalahkan. Makanya itu ko ramalangi mamma tinroe. Napurani asakira setangnge itu, macam nangka tuli musalahkan mopa. Makanya kega siwettu untuk cakkaruddu, ko subui. Iyana subuh siladdaki mewai karena malaikat penjaga malam itu masih ada dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Makanya di waktu sahara itu turun itu. Makanya moni manu e ko tu kan makkeda Nabitta. Iya ko moni manu e tu berdoa, nasaba dia bisa melihat malaikat. Na kega wettu noni manu e, tette 12 wenni sampai jam 1 itu moni, nasaba itu sepertiga malam, noti malaikat ko tu. Dia itu na sembarang, Pak. Sebenarnya itu resonansi malaikat. Makanya ko engka bola deni rulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya ko kui kamara e nalliuta laba napa cinampa mi liuna to matinro. Mabbarakka iya tu. Makanya saya sering sampaikan, aja tokko masigi massempajang sunna, bawa rewa lao bolata. Nabi itu menegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi karena okki masigi napasipulu sempajang sunnah ni yang paro ko Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." He, aja mupanciki buru longi bolamu. "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an wa shalah." Terangi rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Iya tu masigi mabbarakka di. Bolamu mega setanna. Okoro murewa massempajang. Apalagi di makkokkoe makkibua bola makalelleang. De napada tomatoatta riolo. Kamarai pasigaru WC we. Kan begitu. Di kamar pribadi engka WC ilaleng. Naga ibaca ko to tama WC we. Allahumma inna a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is. Lari massu jingnge kenri lo, loki kamarae. Kan begitu. Dessa kada niga Pak Guru ki ro makkibua WC ki laleng kamara. Padahal ulama dulu itu tidak pernah. Yang dibikin di dalam kamar itu adalah mihrab, tempat sholat. Iya. Kaya ko tamaki WC we naibaca iyaro kenri jinna lari. Lari loki kamarae. Iya. Na de na salah iya tu. Kamara mi kamara mandi WC tama kamara ina. Iya tu ampai mega tau cia matinro matanna bali bolana sesse naseng kami masiji kapa pole mattareka koe. Padahal alena piara setan apa tau nasalahkan. Gitu enggak? Ini penting saya wasiatkan. Makanya ulama-ulama dulu itu sangat hati-hati dalam penempatan. Tapi kan saya tidak anukan, engka lalo tau panrita pura podanga mengaji ka, mana podanga nasaena. Iya ko engka kamara WC, okko laleng kamaramu, tutu lalui pintunna ko meko massempajang. Tabbukkakai pintunna iyaro WC we massempajang ko kamara. Pada tu ko sisambungi WC we monroi massempajang. De na magampang tu, Pak. Tapi kita kan biasa mengatakan privasinya nyameng. Tapi saya wasiatkan ini. Tapi aja mo tarewa bongkarai kamarata, Bu. Iya, aja. Kamu tellu. Iya. Kemudian, passidekka onna, makkedaka onna passidekka. Idi mani, mau magi-magi modele'na. Tapasiaccorangngi ko massidekka. Padahal, engkae, namo de nastassidekkangngi tomatoatta atas namanya. Iya ko massidekkani wija-wijae, engka nalolongeng tomatoae. Namanya syafaat pahala. Bonus itu. Jaji nako engka tau de nassumbangeng indo ambo'na, alenami massidekka, tette engka appalanna lolongeng wija-wijae. Kecuali engka pengecualian. Engka biasa narampe gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara wettunna mangajika ko pondo'e, makkeda iyatu narekko engka tau de nihakikai, de nihakikai, maka orang itu tidak mendapatkan syafaat pahala dari orang tuanya. Ah, iyami tu masalahna. Ya ko engka anakta de tahakikaiwi nappigau deceng, de nilolongeng syafaatna tu. Karena itu tergadai selamanya. Ah, makanya ko engka galu yappakatenniangka de niala sele'na. Makanya sebenarnya akikah itu adalah gadai, menebus. Iya. Makkitu iyatu ampai makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, iya ko engka tau mate na de napura akikai, akikaiwi. Basa ogina mattampung. Nah, jadi iyatu mattampung sitongenna passelle akikah. Demi to makkeda ihakikaiwi almarhum de. Makkedami itampungi. Na mega tu tomatoatta riolo ihakekai de nassakekana nasaba manu'mi nagere, cera luttu asenna. Apa luttu paccera'na. Engka lalo de nagerei, lalinami natebba, nasempati purani mappaddara. Nasaba de meto namampu. Orang seperti itu tidak sah akikahnya. Maka di saat itu ko tissengi tahakekai aleta. Iya, gereki. Namo aja na tangundangengi. De tona ni tappa ulu e, pa ko me tappa ulu e, de na tu ni kokko lai karoba pa. Ko tau matoana na melo itappa ulu na tidak. Cukup disembelih, diniatkan untuk akikah. Iya. Termasuk ko alena almarhumah toli makkaroba wettunna tu ko lino, bisa kita berkorban atas namanya. Baik ko Syafi'i itu ada wasiat. Makanya di engkai hadere ko pasang memenni. Iya ko nadapi matu wettu akkarobang na makkarobaki, nangka anakta hadere, podangi, enak. Makkarobaka makkokko ana'e, iya ko pole mate-mateku baja sangadie, nadapi wettu akkarobang nangka modimu masagena akkarobangnga, maka selamanya itu akan sampai pahalanya. Itu wasiat. Aja tamasela makkibua wasiat ko wija-wijatta. Iya. Iyami ko dega wasiat, engkana tau panrita tu makkeda tidak bisa. Munya tu yakkarobang loko tau mate dua rupa to, engka tau makkeda asenna tau matewe langsung ipatama nappa yassidekka maneng daginna. Engka tau makkeda wedding ipatama asenna tau tuwe tapi naniakangi pahalana loko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Iya. Jadi makkitu. Idi mani. Iya. Nappa nia tu karobae, tapi mega mo kan asa di nateppu Pak Kiai ro makkeda siaga saping. Kurban setiap majelis taklim ya. Iya, alhamdulillah. Jadi usahakan ya karobaki. Pa engka nacacca ladde tu Nabitta tau mampue makkaroba na de nakkaroba. Makke Nabitta nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba aja musuroi maddepperi bolana Puang Allah Taala. Iya. Iko basa kassara'na iyaro, iyako mampuki makkaroba na de takkaroba jabanna talo masigi. Tu ladde'na nacecca Nabitta tu tau mampue makkaroba na de nakkaroba. Iya. Tapi mampu maneng mokko di? Alhamdulillah. Tania tu tau mangoto, tau matingka bolana de, tau engkaimi duina. Pa de na mungkin nabalu bolana nalliangi saping. Iya, kemudian iya ridi tau makkaroba de tu gaga standar minimalna, Pak. Maksimalna mitu karoba engka. Maksimal kurban itu satu ekor sapi tujuh nama. Itu maksimal, tidak boleh ditambah. Tapi untuk ke atasnya tidak. Wedding siddi 10 sapi siddi tau. Wedding 100 sapi siddi tau. Makanya itu Nabi Ibrahim makkaroba 1000 bembe 100 unta. Nasaba sekoro mampu nagere. Pada Bapak Ketua DPRD de nawedding ciddi miaseng. Iya, ciddi. De to, ya ciddi miasa wasa. Kangka to tu tau nasaba tamatoka aku tu pacciona awe na mampu mokko tu. Allini siddi saping. Iya, tidak ada anunya itu batasan ke atasnya. Iyawanami, pitu aseng siddi saping. Itu maksimal sekali. Ndak boleh lagi ditambah. Tapi ke atasnya tidak ada tambah, tidak ada. Pokoknya idi meni bawang. Tapi iya ko saping makanja narekko aja ne masoli ladde e, tapi mega natuju. Aja na pada sapinna presidengnge taung riolo. 500 gaji ro juta, 300 ga juta limosin. Siddimi saping. Iya ko iya, iyanatu sapi balie 25 juta. Na natuju tu 20. Na iya tu karobae ka bulu-bulunna ibilang appalanna. Kega mega bulunna siddi sapi na iya pa 20. Ka pasti mega kan? Iya. Iya. Daripada melli 300 juta na siddimi saping. Siagami bulunna iyaro. Gitu. Coba ni gare ta 25 juta nappa muttatala okko tungka tokkoro desa, kongka desa, korongka kelurahan okkoroe. Maega appalanna karobata daripada ciddi. Iyana toji naji tu ampai natteang Nabitta ibalu balulanna, nasuroki lemmai. Nasaba dari situ hitungan pahalanya. Iya, bukan nabalu makkoko atau pada sebenarnya itu ndak boleh. Iya. Sebenarnya itu ndak boleh. Iya. Walaupun engka palabai makkeda yang penting tania tau makkarobai balui. Tapi makkedai ulama yang tidak membolehkan. Nasa iya tu ko nalai pajjamana iko mia tu malingi. De na mungkin nabalu ko de muisingkangi, berarti namu iko terlibat to. Begitu. Itu kan begitu. Iya, tapi kan ada yang mengatakan asas manfaat. Iya. Pada itu ko Imam Syafi'i pake pikkinna, Pak. De na wedding itu kongka barang masigi bongkara nappa iya ibalu ni pare, ndak bisa. Mesti tanam di situ. Wakaf tetap wakaf. Iya tona tu ampai makkeda nengka masigi, tanah masigi, wakaf masjid, de na wedding onroi makkaroba, de na sah karoba ko tu. Iya, tidak sah. Karena kurban itu ibadah pribadi, sedangkan masjid itu ibadah umum untuk wakaf. Jadi ya ko monroi makkaroba, berarti menggunakan untuk kepentingan pribadi. Itu ndak boleh. Kalau mazhab Syafi'i itu. Iya, coba deh. Jadi hati-hati metoki. Makanya ko engka tau mawakaf masigi sibonrong. Akkada aja takkada wakaf masjid, akkadaki wakaf untuk kegiatan keumatan. Manessani. Napake maneng te. Pada mui ko mabbereki kadera lokko masigi aja takkada wakaf untuk masjid nasaba iya napake te mappabboti masalah ni tu. Pak, bukan untuk masjid. Iya, jaji akkadaki wakaf untuk umat. Manessani, agi-agi kariste game pake, aga pokoknya napake untuk umat. Iya, jangan wakaf hanya untuk masjid. Itu bahaya, Pak. Jadi ini penting saya nukan. Makanya idi tomatoatta engkae ta, wedding tau tuo, tau mate pasigaru, de namarigaga. Akkada engka tellu tau mate corona pertama, eppa tau tu, de namarigaga, tidak masalah. Gabungkan itu. Pu Imam itu menerima peddi ulu, makkeda kega je tau mate, kega tau tuo, empai de nakkeda janno pasigarui. Pak melo magampang kan? Sebenarnya boleh. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Dan ya, tapi marajing napake ta iya, marajing-rajing. Makanya Nabitta dianjurkan untuk tidak memotong kuku dan bercukur ketika masuk bulan Zulhijjah, ketika hendak ingin berkurban. Aja takkellu, aja tattobba, ko tamai uleng Zulhijjah. Ko meki makkaroba. Magai, makkeda Nabitta nasaba iya tu watakkalemu melo immitai saksikangi karobana. Iyanatu ampai disunnahkan hadir ketika mau menyembelih. Nasaba ibawai watakkalewe naita karobana. Yopu idi maega pura pigere mabbage pi tenengka. Itu rogiki. Saya dapat ilmu itu dari gurutta dulu di Biren, di Aceh. Aga napodangnga, "Nak, iya ko makkaroba ko hadere ko, iya ko napalenna ni gurue imangnge tu pisona ko yawana allokolo, allonna olokolo melo igere. Iya ko nagettani layase makko melo maggerereng illau donno." Epo, tapalamperi umuru'ku, tapalamperi umuru'ku, tapalasempoiang addalekku, udapi makkaroba tau peameng. Iya tu paddoangeng pappalampe sunge, nappa lima sija lettu. Nasaba depa tu nammitti darana olokolo ko tanae, ko puna gere iya tu, de nagenna sijakka. Yolo itu lettu layase'na itu layawa. Iya ko muliseri paddoangeng, sitinro tu paddoangemmu menre. Makanya doa panjang umur yang paling cepat itu narekko to makkaroba. Mega tu tau de napahang itu. Iya. Yo puidi purapi maggere te nasab tabbageni ga. Nappa illau. Tau rogi itu. Ya kene engka lalenna lebbi remui mitai te maggere nappa tau madde, ajanna narita mabbage daripada toloko mabbage nappa de toloko maggere. Sedapat mungkin. Itu barakahnya tuh, Pak, Bu. Ka de tu nasiaga wettu iya tu, Pak, wa dionroi melo doang cinampa. Iya ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, iya tu siddi. Yang kedua, narekko motoki tengnga benni, memma tinroi na tiba-tiba tengnga benni tappa peseddingi, degaga tadduki pada ko de nengka to matinro, khusus to iya tu. Aja tasalai onrotta, langsungi melo doang. Tabbukka itu. Kemudian yang ketiga, iyaronna, narekko mana taggessai pisona paggere karobae untuk gere karobana sebelum mitti darana ko tanae nadapi tanae, lettu itu paddoangengnge. Pasiaccorengngi itu. Itu ndak mudah itu. Kemudian yang keempat, bagi suami istri yang berhubungan suami istri. Nengka nyaman nalengi Puang Allah Ta'ala sebelum nagetteng nappasana suro melo doang. Tembus itu. Itu nakkeda ingerrang ri wettu manyamemmu, wingerrakko ri wettu masussamu. Napake tapanrita itu. Iya. Tapi aja nih dibahas maneng ya, rawanya. Iya. Panrasai kaloloi. Jadi itu yang saya anukan sedekah. Kemudian yang kedua, paddoangeng. Iya ko paddoangeng, ko puraki massempajang takiringengi Fatihah. Yang dikirim itu bukan Fatihahnya, tapi pahala bacaan suratul Fatihah. Apa iya tu korangnge siddi hurupu 10 appalanna, iyanaro appalangnge melo yakkiringeng. Jaji tannia bacaanna Fatihah, tannia bacaanna korangnge, tapi pahala bacaan yang terkandung di dalam lafaz. Iya tu nalolongeng to matewe. Apa de tu napita, de napita iya tu. Mate pita nappa pita. Iya tau tuo itu de nita iya tu. Iyatu mako makkeda te barakka'na sempajangnge, barakka'na paddoangengnge, bonus manengmi iyatu. Tanniapa intinna. Iyatu intinna ko pessori monri nappa pita. Iya nakko nateki buru e pitani. Naita itu kotak-kotak amalnya, oh begini. Tapi depa nitimbang. Tapi maseleng. Nasaba magai pita to tu amalae. Nentu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Namagampang ko meko salama. Namakkedami ko gamai nigi-nigi matana i decenna naiya jana salama'i. Nigi-nigi matana i jana naiya decenna macilakai. Ini magampang. Ya ko 100 jata na 100 mosi di decetta salama'ki. Namo sisala ciddimi. Aja na tatajang ero makkeda mega ladda sisellana. Namo ciddimi ko pakalamoi. Itu. Ya kan makkiro. Jadi itu kuncinya. Na ibadah itu ko lino, kega ibadah kaminang makanja. Na ko to maddeke, Pak, depa gaccau i sempajangnge. Apa iya sempajangnge tellu isa'na. Pallegga dosa, pattamba amala, pappatarakka daraja. Na iya ko to mattimbang na matana kirie kan dua kemungkinan ko meki paringangi. Laikurangi gi kirie atau itambai kanangnge. Kan makkiro. Iya tu sempajangnge kan makkoro. Nalegga dosae, natambai amalae, nakka darajae, berarti tellu metu isa'na. Iyanatu nakkeda guru, "Teko massempajang moko, akkarennuko." Nggih, empai makkeda, "Namo maga sibuk ta sempajangnge." Sempajangnge. Makkeda de je na husu, monri pi tu husu. Namo ustaz itu mandari to de na husu. Iya. Igala-gala ni aja ne tu, na mappole-pole ammunya tu gaga nu make tu, Pak. Engka tau panrita makkeda, "Yang penting sukkuru nako sujudno." Iya. Iya ko gurutta Kali Sidenreng engka pasenna itu. Makkeda timbang makkapateng ri timbang anu de na. Iya ko engka mujamang kai tajang ko de ga jama de ga tajang. Iya. Bettuanganna apa? Engka tau pura wakkutanang ko gurutta. Wettunna malasa makkedaka, "Aga isa'na sempajangnge?" Nasa, "Isa'na to muakkutanang namo olina de to mussang." Gitu, gitu. Iya, jadi memang makkedaka, "Aga pe?" Nakkeda, "Iya tu sempajangnge na, ampeti mujamai." Sukkuru'no ko massempajakko. Iya. Kau dipilih oleh Allah untuk sujud di hadapannya itu sudah kesyukuran yang besar. Iya. Matu pi millau ko Nabitta ko suri monri. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, nisseng to Nabitta makkeda makkuami teppa'na la cundekke. Ah, jadi, itu kan. Kan mampu, pokoknya yang penting maksimal mungkin. Kan mappole-pole attu. Kadang itu sempajangnge kita betul-betul bisa khusyuk. Kadang mitetti wa mate de to metterri na to terri. Kadang to melo ki terri na de melo. Kenapa? Karena memang itu dari dalam. Iya. Jadi makitu aja mau tanu, Pak, yang penting tajamai. Iya. Engka lalo jamaahku, Pak, de nengka nassempajang 67 tau de nengka nassempajang. Iya, naseng ustaz, iya ko meka solli makkeda bang mana idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. De, na de nakasi gaga. Iya. Itu kuncinya. Yang penting makkedaka sempajang. De tu gaga ibadah wedding sigaru, Pak. Iya liangnge napasigaru maneng motu. Iya weddingnge sempajang de meto lalenna sigaru. Bettuanganna de gaga wedding lianna. Iya ko mappuasa ite na manontong televisi de na batal puasana. Tapi mau sempajang manontong televisi tetap batal sempajammu. Tidak bisa memang dicampur. Haji tauwe na manre maccurita de na batal hajinna. Tapi iya mua sempajang mua curita tetap batal. Makanya satu-satunya ibadah yang tidak bisa diwakilkan itu cuma sholat. Iya ko haji wedding namanya badal haji, zakat ana'ta wedding wajareng, iya ko inreng ana'ta wedding tanggungi. Wedding. Tapi puasa bisa diqadha, tapi ko sempajang de' nacocok. Mesti dijamai. Pakene wedding ijama, Pak, wedding ijamangi te maka nyamang. Ko to anggota dewan atau marepe, podamani ba bainewe. Iko na massempajang loro kedua mpatujui ka ciceng. Gitu. Iya. Kene weddingngi, na de' nacocok. Nafsi-nafsi. Iya. Apa iya nanti ipake mappangoloki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya itu saya wasiatkan. Kemudian yang terakhir, yang paling penting saya wasiatkan, pura nonna passidekka, pura toni paddongeng, engka aga-aga jarang ipigau. Sitongenna adalah menziarahi kubur. Bikene genna ipaddongengnge, Pak, namoko boleh, iyana tu tau paling makuttu biasa massiara kubur, makuttu ka. Napa tuli yakinga, namaka kanja koki masigi ko pura ka massempajang. Daripada lo si mallura-lura koki buru lokkoro, iya kokko na bolae, okko na masigi e, pura na mabbere selleng, bacangi Fatihah, nalettu mo. Tapi lama kelamaan. Mabbaca haddesa ka, makkutana ka ko gurutta, we, nappa ka mainga. Engka mana kalimat narampe gurutta makkeda, bikine genna ipaddongengnge na, na deni suro Nabitta lao massiara kuburu. Aga kuranna paddongenna Nabitta? Na depa nakkai limanna natajeng malaika e. Tapi kenapa Nabi disuruh datang ke kuburan setiap malam Jumat itu? Iya. Dan itu sunnahnya ziarah kubur. Apa itu Nabitta jam-jam 11 malam itu konni Jumat, lettu subuh. Iya. Makura-kura mi tau mulle jamai. Iya. Iya. Makkie. Biasa ro iya takkajenna-jenna ka, kada magi ya, massiaraki buru e na tengnga benni nalo Nabitta e. Makanya rata-rata orang-orang Jawa itu kan begitu. Tengah-tengah malam kalau di malam Jumat baru datang ke kuburan. Tate-tate 10 pi, napaloki buru e, mena dapi subuh ko tu. Dan itulah ziarah yang memang Nabi lakukan. Magai, Pak. Iya memang toko tolloki buru e tengnga benni na to sadiddi. Tattamba meto teppa e. Mangka metto ko ati metto makkeda makko matu ko mate. Iya ko ni jangkerre mani, oni alati mani yang kalinga. Degaga tau lihat tau makita maccenne, degaga tau. To cukup ki buru. Pasti nawa-nawai atuo-tuongengnge makkeda makko to matu ko mate. Dan orang yang di kuburan itu, Pak, Bu, tembus. Itu ampai Nabitta natengi poja tauwe. Namo mate. Makanya itu Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkedai Umar, "Nangkalinga gaji, ya Rasulullah?" Nasaba madodo saddanna Nabitta. Aga naseng Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tutuwe. Demi muangkalinge mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya." Makanya perlakuan kepada orang meninggal persis dengan orang hidup. Ya ko tama ko kiburu lagi sandalamu, ikhlas nalai. Yang kedua, abbere sellekko. Makkoto tu ko tollo bolana tauwe. Lega i sandalamu, abbere sellekko. Kemudian yang kedua, aja muajjulekkai pasaddapurengnge. Aja muajjulekkai ko engka tau tudang ko tu to aga, aja muajjulekkai-julekkaiwi. Kan begitu. Jangan duduk di atas batu nisan. Itu persis sama dengan orang hidup dengan orang meninggal ketika diziarahi. Makanya itu tau matewe sitongenna tembus pakitanna. Makanya barzah itu kan tembus. Pada tirai itu, pita tai saliweng, tapi de manessa mabbaja. Makko mato tu tau matewe, Pak. Nangkalinga tu kui paujai. Karena pendengarannya itu tembus. Karena Nabitta, 40 langkah nasalainna te onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa oni pala kajena iya tu tauwe. Engka ga tau, Pak, 40 jongkana jewe nangkalinga mopi oni pala kajena? Degaga ko tau lino, ko tau normal, kecuali tau mate bisa mendengarkan kata Nabi. Itu kuncinya. Iyaro, Pak, jaji loki siaraiwi kiburu'na tomatoatta. Ya ko de tulle sisa siminggu, sisa siulang. Pak, idi massiara ketellumi ko pura malleppa tau sibawa ko to pura mappabbotting. Pabbotting parui mi pasiara kuburu. Iya, biasana. Ya. Saya kira ini penting yang saya wasiatkan di, mudah-mudahan luar biasa barakka'na Pak Haji, luar biasa mengundang orang sebanyak ini untuk mendoakan almarhumah. Dan semua yang kita berikan kepada masyarakat yang hadir, silessureng selletta, niatkan pahalanya semua untuk almarhumah. Insyaallah. De tu napaja mallolongeng. 40 essona, 40 wenninna itu anu yanrewe de nacapuki laleng wettang. Itu selamanya menjadi doa. Itu barakka'na sitongenna passidekka. Jadi mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nipatajangekki buru'na alena almarhumah. Dan itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.